Colombia, Pearl Qverg. Cállese que nadie lo llamó a usted. Si Colombia pudo, yo también podré tener mis antiguos territorios. Oye Estados Unidos, ya sabes qué tienes que hacer ahora. No, no se va a hacer, ni Chris QT va a devolver Texas Park no lo va a hacer. Te estoy diciendo que me des mis antiguos territorios, no te lo estoy preguntando si me los das, y no hace falta que me restriegues en toda la cara que no me lo vas a dar, me los vas a dar sí o sí. Muy bien, ahora voy por Centroamérica. Oigan Centroamérica. ¿Qué? So. Hola gringo, esto me pertenece.